Tunai kha kan aw nan rak thei kho lo ti kan van hngalh caah khan atu kan van remh ṭhanmi si. Kanmah le chambau si caah Jesuh rak kan ngaithiam ṭhan ko ti kha kan van dawn ta duh. Lai kan thlah hram thawk in atu tiang hin zan chiar te nge thiam ah zungzal si. Cucu vancung pennak nun rak cu rak si ko rua. Zeicahtiah kan palhmi kha kan palh kan ti ko cang i ngaihthiam kha cu nanmah le rian si ve cang si kha kan si ko. Kawlram le thori lo mi pawl nih kan hau an ti sai kha. Si ka pa nih chim lo bantuk in nun cawn nun cawn lengmang palpa cuahmah palpa cuahmah palnak a tang lo in ti kalpa cuahmah kalpa cuahmah khan khan nun chanter le ti zeiti si zongah si Bawipa na kan zaangfah tu zan tiang hika hmun ah dam le lawm tiang nama kan hruaitu kan Pathian min thiang thang ṭha ko seh. Bawipa a ṭhat ding hi khuaruahhar si. Bawipa nih khuaruahhar kan zaangfah. A khuaruahhar kan zaangfah. Cucaah zei tuk in dah Bawipa ke hi zei ruangah dah na hna na ka ten in na ka zaangfah ti khi kan ni ni kan nun cio a si ko tiah zumhnak ka nei. I ka chim zungzal bantuk in Pathian nih zeitluk in dah ka pa hmang in te Lai miphun thluachuah a kan pek. Miphun pakhat ca hin Bawipa nih ai thimmi pakhat hi caan tampi ahcun te a hman zia kan thiam ahcun Pathian sunparnak ting caan sullam a ngei zungzal ko ti zong kha fiang tuk na lang fawn. Cucaah kei cu kei cu zeitluk in dah mi thluachuak kan si ti kha khi ka hmuh fian ngai. Zeicahtiah cun Pathian bia mu Pathian bia he Bible ca kan rel len zong ah hin Thiang Thlarau nih a kan hrilhfiah lo ahcun fian khawh bak si lo cu mu. Cun api api lei ah atu ka pa nih he caan vialte pek ca a relmi vialte bo cun nun a cawnnak vialte chung in a tak in a nun a mu a van kan chim tikah khin zeikin dra hmual a ngei tuk hmual a ngei tuk. Cucaah cun nannih cio ca zongah hmual a ngei hrimhrim lai ti kha kan zum hrimhrim caah cu vialte cu a hramthawk dong tiang plan tuahtu le hi thil vialte a tlinter a tlintertu hi Bawipa a si caah khan sunparnak Bawipa ta si ko seh. Ka pa cung hrimhrim kai lawm tuk. Bawipa na hmang chin seh, thlarau hi pe chin seh. Keimah ka ruah ning ahcun hi bantuk i zeikin live in te vawlei pumpi level in te hi hin zalong tein Pathian bia in mah le umnak cio in caan zeimawzat chung te event lawng hmanh si loin process taktak in process bak in Pathian bia i ruahnak caan ṭha hi a voikhatnak in kan ser piakmi si a voikhatnak hi Bawipa tuah ko cang caah khan a dong tiang Bawipa na tuah lai tuah ṭhan ti ka zum caah kan kai lawm cia i ka tu ka zum ning ruang cun hmai kum zong hi Bawipa na kan zaangfah lai i ti hi bantuk in caan ṭha kan ngei lo ti hi zumhnak ka ngei. Cucaah tutan ah minung cheukhat cu na ngaihchia ko lai thi le sa cu ti zeicahtiah cu hlan vialte Pathian zan chiar te hawikomnak neih cuahmah lio i ti cim khawh lomi Pathian bia chungah khan duk tiah a van cat tami chungah khan khat lei kam ah thi le sa cu ngaihchia lai nain a van um ve ṭhanmi cu atu ka pa nih a kan chimh ciami vialte hi tampi tampi kha a tak in apply tuah hau kan nun cio te kan rak hmang cio lai i voi hnihnak voi panak van zaangfah ding ah khan cun thei zei zong kha kan van tlai ve lai i cu pinah kha pin a herh ning te Bawipa na kan chap ṭhan lai ti kha kan zum cia caah hin Bawipa kan thangṭhat ti zong kha langhter ka duh i nihin ni ah hin zeitluk in thla thluachuah kan co ti ahcun hi tette a khangmi mu phone in tette a khangmi siseh, messenger in tette a khangmi siseh, tette kan van hmuh tikah a theitlai ngai cu kan hmu kho rih lo nain te hong cor vawlei in hong khomi te mu hong cor kami te bantuk khan van si tikah khan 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 thinlung a lawmhter tuk i lo kan tuah i kawm hna kan van tu facang hna kan van tu a kheuh ka te kan van zoh ah khin te a thinlung a nuamh mi he khin ka tahchunh keimah nih khin cun cu zong cu ka pa si ve lai i khatlei kam cun a thabatnak vialte mu a thabatnak vialte ka kha bia nih khan a ṭhawnter hrimhrim lai ti kha zumhnak ka nei fawn. An chim tawnmi cu nu cu nau an pawi lio a harsa tuk in mu an ngei harsa tuk ngei ko nain an fate mui an van hmuh ah khan cun an harsatnak vialte an philh dih ko ti si le ka hi langhter duhmi cu hi tluk in ka pa nih a nun in tampi a harsatnak vialte kha nihin ni ah Bawipa na pekmi thawngṭha bia a rak cohlangmi nan thawngpang van theih le mu zeitintiah nan thinlung nan lungput vialte hi thawngṭha in nan thleng ti van theih khi cu a nuam hrimhrim lai ti kha zumhnak kan ngei ko. Zei ruangah Paul zong nih ti ko cu fiang tein aw e ka fale hna thlarau lei ah ka ran hlang timi nakin theih ka duhmi dang um ti lo ti bantuk kha sala ti zumhnak ka nei. Cucaah cun langhter ka duhmi cu nihin ah hin zeitluk in dah Bawipa nih Lai miphun thaw kan chuah timi te kha van langhter ka duhmi si. Zeiti si zongah a caan tampi kan ngeih lo caah khan tam tuk ka chim sual cu mi an chimh hna lai te ka pa bia kha ngaih an duh hrimhrim lai, kei zong nih ngaih kai ngaih tuk ve. Cucaah tuzan cu. Amah kha caan van pek ka duh ngaingai i mipi halnak zong si keimah halnak zong tlawmpal te ka van ngol te lai herh ning kan pe than te ko lai. Sihmanhsehlaw vialte a chimmi chungah a kan duh piakmi zeicahtiah atu thaizing kip kan ngei cang caah khan a chimmi vialte chung zong in a chim manh lomi siseh a chimmi vialte a van bawm zong siseh kha vialte kha amah nih herh thiang thlarau hruai ning in te bia bia van kan ruat than lai timi te kha a van langhter ta ka duhmi si. Ka pa tu bantuk tu ka chim cang bantuk in tu zan ah na kan ruah cangmi vialte mu kan halmi zong siseh cun kan an hal lomi zong tam tuk la hal zim kan thiam lomi tam tuk la cun nangmah zong nih khin te tu tani thil a cangmi vialte cungah na chim ciami cung zong ah hin hi zawn te ah hin cun vaya van chim chap ahcun thazaang an la deuh hnga na timi le siaherhnak na duhmi in vaya zeitin na thinlung dihlak in te thazaang na van kan peknak lai kha Jesuh kan run sawm. Atutan Bawipa nih a kan zaangfah i hi Khimawt Ministry ah Bawipa nih a kan zaangfah i kan phanter tikah hin hihi kan i timhmi Kawlram i kan i timhmi si lemmam lo. Si. I minung nih hin kan phanh khawhmi mission statement le Bawipa nih lam a kan onmi ah hin tutan mission statement hi cu Kawlram in kan rak tuahmi mission statement si hrim lo. Kawl vawlei cung hruaitu pawl nih an chimmi a ṭhangchomi le thluachuah comi hna hi an ti. A mission statement a ṭhat tuk caah ti kha an chim. Mission statement timi cu zeidah ka tuah lai timi an i fian tuk caah mu an tuah dingmi an i fian tuk caah an ṭhangcho ti a si. Tutan kan nih America kan ratmi cu kan mission statement kan phan bak lo. Kan kan mission statement kan lei kha kal lo a dang bia Bawipa kan hruai hi cu kan mission statement a ṭhat tuk caah si lo. Bawipa khuakhannak a mission a ṭhat tuk caah ti si mu. Amen. Cuka zawn te kha ka ti ṭheumi kha tulio biafang ka hman tikah mission statement timi kha Kawlram cu mission statement timi khi ka hawile ka chim tikah mi cheukhat cun mission statement khi Bawipa rian ṭuan ding tiah an ruah. Si. Anmah an tuah dingmi tin an ruat lo. Cu tikah khi Bawipa rian ṭuan dang coka an hmang lo, innpi ah an hmang lo, an nunnak ah an hmang lo i biakinn lawnglawng an hman. I Rangoon ah voi tampi khi ka hawile pawl khin siapa Mirang nih an kan bawm i Mirang pawl an ra i mission statement ṭial u tiah an kan ti tu hi kan ṭial i tu hi kan kuat hnik i hihi a hman maw tiah an ka hal ṭheo. An ka hal tikah an ṭialmi cu ka zoh tikah cun an ṭialmi cu a hman ko. Asinain anih kha biakinn lawnglawng hman dingmi an ruah. Oh. I anih kha Khrihfa bu lei hman dingmi an ruah mission statement kha an nunnak ah hman dingmi an ruat lo. I mission statement a sullam taktak cu ka tuah dingmi ti khi si. Biakinn ah tuah dingmi ti khi si lo. Cule kan Lai lei nihin ni ah zumtu pawl nih cun mission statement mission timi khi Pathian rian ti an ti hoi. Anmah rian ti an ti lo. Ka rian an ti lo i Pathian rian an ti tikah cun atu lai tang hna ka le Pathian rian tuanmi ka si a ka upat awk ka si ti hna kan ti cang. Si bak si bak. Cu tikah kan nih aw si ta an in upat lo maw te an kan upat bak lo. Philippines kan rak um lio ah hin mission statement kong hi kan chim i kan pale pawl he kan pale kha keimah na upa deuh he kan si Kawlram ah kan rianṭuannak kong kan chim tikah kan pa pakhat nih khan zei ti Laitlang ah kong kan chim Hakha kong chim Hakha Khrihfabu nan kal ning ti nan hmu te kan pa ka hal i kan pa nih khan Hakha cu Pathian rianṭuan he an upat bak lo a ti i mission statement timi kha nih kha mission kha Pathian rian a ruat cang amah rian a ruat lo. Pathian in ṭuan upat bak lo a ti tikah cu lio kan ṭhut lio ahcun cu i kan pa cu pastor bak si pastor kum na kum 30 phan cangmi. Cu tikah ka pawng ṭhumi kha naingan yi tama rak simi pastor lut pa si. Naingan yi tama pa kha pastor lut cang i amah kha ka hal an kan upat lo ti hi te na hmu upat lo pen tlak lo cu a ti. Amah ka pastor si ve cang cu mu naingan yi rak ṭuan rak ṭuan rak ṭuan ti pastor lut cangmi si. Upat lo pen tlak lo cu kan upat lai a ti tikah cun kei nih upat awk tlak lo kei nih ka van ni cu kan pastor van zei ti upat awk tlak le tlak lo ha herh lo Pathian rian ṭuanmi cu upat ding bak si ti ko. Khakha tlak le tlak lo a herh lo Pathian rian ṭuan upat ding bak ti mission statement kha mu annih kha minung lei ah chia ti lo in Pathian lei an chiah cang. Cu ruangah Kawl holh in cun phungji pawl khi wat sungah hrukmi paoh cu upat ding ti si. Form mu wat sungah hruk nu cu mifiar si zong upat ding. Damia si zong upat ding. Cule leader si zong upat ding form Kawl wat ta cu form bak khan la. Wat sungah hrukmi paoh cu zei bantuk sual zong upat ding. Cun a sualmi pa kha tlaih nan duh si wat sung nan phoih hmasa hnu ah nan tlaih lai ti khi si. A kha an palh lo mu biaknak le an rak tuah cang. Hi Bawipa cu biaknak le bak an hman. Kan i Khrihfa nih kha pungsan in Mission statement kha Pathian rian ṭuan mi tiah kan ti tikah cun Pathian rian ṭuan lomi vialte kha mission statement an i tel kho ti lo. Cu tikah Laimi vialte mission statement ṭuan ke ke cu Pathian rian ṭuan mi ka si lo pi ti foi tuk cang. Oh, ka chim hna cun nan rak thei thiam ko lai mu. Mission statement timi kha Pathian rian ṭuan mi Pathian rian tiah kan rak ruah cang caah khan nainganzi zong kha mission statement um ti lo. Sipuai zong mission statement um ti lo. Laitlang kan rian ṭuanmi sipuai ye, naingan ye, cule luhmu ye vialte mission statement kha um ti lo. Cu tikah zei a si? Bible chungah Biakam Hlun ah zei ti, Judges an ti, biaceihtu ah khin cun ti, Israel mi hna cu ti biaceihtu chan ah cun ti siangpahrang zong an nei lo, hruaitu an nei lo ti, anmah nih a ṭha an timi poah an tuah sawsawh. Mu a ṭha an timi poah an tuah sawsawh ti si. Kha a ṭha timi poah an tuah sawsawh, a ṭhami cu an tuah ko nain mission statement um ti lo caah mu anmah duhnak poah an tuah tikah khan hmual a ngei ti lo. Atu le tlang zong kha a ṭha kan timi bu kha Khrihfabu a ṭha timi paoh kan dirh cang. Kan dirh tikah bu Laitlang ka chimmi ah Falam ah bu 30 le bu li um ti hlan lio rak ti mu. Falam evangelist pan ti kan i Falam cu bu 30 li bu li um cang. Zeihmanh kan i rem lo nanmah vei Lautu lei le Zotung lei hi bu a tam rih lo i nanmah hi bu tam lo mi hi bu khat ah khawm dih ding si a foi deuh lai tiah rak ti. Kei zong nih khan nan i Lautu lei Zotung lei cu bu a tam rih lo caah bu khat ah khawm ding ding si Falam lei cu bu 30 le bu li um cang i hmual a ngei ti lo a ti chim duhmi cu bu 30 le bu li ummi kha hmual a ngei lo tertu si lo. Mission statement kha biaknak le kan kuat caah hmual ngei lo nak tu kha si. Mission statement timi cu ka tuan dingmi ti khi si. Ni ni Bible ca kan rel tikah mi tampi cu Pathian rian ah an ruah lengmang. Si si si. Bible ca rel mi paoh Pathian rian tuan mi an ruah lengmang. Keimah ka ca timi kha ruat ti lo. Si. Cu tutan ah hin Bapala kan zaangfah i tutan khimo kan rak phan tikah tu hi Ṭham hnih ti ko si mu. Ṭham hnih. Ṭham hnih lai hol zeng ti ha mu. A can a dangdang kan hman. Si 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 voi hnih ti. Voi hnih ti ko si mu. Voi hnih a voi khatnak kan chimmi kha Corona COVID-19 kan ton hlan ah mu. Si si si. March thla dong in kan thawk i April thla tiang April thla ni 20 tiang kan chim tikah kha sorry April thla ni 26 tiang kan chim tikah a zate kha voi 20 le voi kan phan rua. Voi 20 le voi ruk kan phan. Kha voi 20 le voi ruk kan chimmi kha a vun dih hnu ah tu hi voi hnihnak kan phan ta te voi hnihnak hi voi 20 le voi hnih kan phan lai. I keimah ka hmuh ning ahcun a voi khatnak voi 20 le voi ruk kan phan ni kha tuna ka chim bantuk khan Bawipa na kan zaangfah i nan nan bia nan halmi paoh kan vun le kan sa lengmang. Bia nan halmi kan le lama kan vun le lengmang voi 20 le voi ruk tiang kha bia le nang kan kal. Atu voi hnihnak hi cu kan bia kan lehmi pawl kha Mu a ngai lomi ca cun puai lo. A thar hal hal ṭhan lengmang kho si ko. A ngai cang ni ca cun atu nan hal ṭhanmi hi kha ka hmun ah lut lengmang fawi te. Zei ruang ah tiah atu lio i mission statement kha biaknak lei a timi paoh nih cun an biahalmi hi aa ṭhat. Aa tong lengmang. Zei he dah a lawh ti si ahcun a biafang te aa dang nain a tinhmi kha a khat lengmang. Pathian rian ṭuanmi nan din awk si. Cucu kanmah kan ding hau lo tinak sang. Si si si. Atu hela cu Kawlram ah zei ti Pathian rian ṭuan nan si cu ngan ti o kan nih khan o sitak cu zei nan ding a hau ti si. I nan din lo kan upat lai ti kha sang. Chim duhmi cu mission timi kha Pathian rian ṭuan tiah rak ruah cang caah khan mipi vialte mission statement nei ti lo. I atutan a voi hnihnak atu kan vun thawkmi atu voi kul voi hnih hi cu mission statement kha fiang seh ti ka duh tuk. Si si. Hi mission statement fiang seh ti ka duh tuk caah khan tu kha mission statement timi hi Pathian rian ṭuanmi caah ti si loin Pathian rian ti si loin mi vialte hi mission statement kan neih dih hau. I mission statement timi cu American holh in cun zeidah ka tuah lai timi kha si. San zeidah ka tuah lai timi ah khan kan duhmi thim loin kan i thim hnga dingmi thim khawh hau. Khate kha a biapi tuk ka timi si. Kan duhmi kan i thim ahcun Biakam Hlun chung i biaceihtu lio ah mu aho paoh kha anmah nih a ṭha timi an i thim dih an ti. An duh paoh an kal i ti hruaitu nei lo ti si. Cu ruangah hruaitu nei lomi hna cu an duhmi an i thim dih. Tu lio Laitlang Khrihfabu hi kan duhmi kan i thim dih. Kan i thim dih tikah hruaitu kan nei kho ti lo. Chim duhmi cu hruaitu ṭha chuak kho ti lo ti lai cu. Si si si. Kanmah le kan bu cio ah khan thawngṭha kan chim i cule evangelical conference tikah midang bu kan va kal tikah khan hruaitu ṭha kan si kho ti lo. I mi mawhchiat le mi thangchiat le mi zawmtaih le mi sersannak ah kan kalpi men. Si. Kan bu si lomi le kan dirhmun le pom lon paoh cu mu zero ah kan chiah men. Si. Zeiruang ah tiah kan nih kha mission statement kha Pathian rian ṭuan te kan ruah cang i kanmah kan rian kan ruat lo. I Bawipa lungput kha zuan hnawh loin a rian bi kan ṭuan piak sawh. A lungput zuan hnawh lo a rian bi kan ṭuan piak sawh. Cu tikah Atu i tu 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 lei bana ka zangfai chim ka pek mi ah mission statement ka chim ta do. Mission statement timi cu ti Bawipa i a tuahmi kha si loin kanmah tuah dingmi kha si. Amen. Kanmah tuah dingmi kha. I tuah timi ah khan bia bia kan i Lai holh in tuah kan ti cang caah mu tuah kan ti cang caah kha mission statement na tial tikah khin ti pali a lang lai ti si. Kha pali ka van chim tuah lai mu. Mission statement na tial ah khin thil pali na hmu kho lai ti si. Atu kan nih Laitlang lei ah mission statement tial tikah khan pali kha Bawipa Bawipa tuah dingmi lawng te kan chim i kanmah tuah dingmi kan chim ti lo. Kha pakhatnak mission statement na tial tikah khin ti sinak na tial chih lai ti si. Sinak bak khi cu sinak um loin bia bia mu pastor si loin silole innchungkhar hruaitu si loin khuabawi si loin khuaca rian ka tuan lai na ti zah hmual ngeihnak tlawm cang lai. Okay. Oh, curuangah sinak kha tial hau ti si. Ca chung na tial lo hmanh ah sinak kha ca ca mission na tial chung sinak ṭhawnnak a lut hau. Sinak cucu mirang holh in being kan ti mu. Who am I timi mu. Aho dah ka si kan sinak kha mission statement kha a dir a langh bak a hau ti si. Kei cu hruaitu ka si caah mu Pathian fa ka si caah timi kha na mission a lang hau. Tuah duhmi paoh kha tial si loin sinak he kal a hau ti si. Cun a pahnihnak ngeihmi tial chih hau ti si. Ni nih mi tampi cu ngeihmi um lo bang an chim sawh. Cutikah anmah tuah dingmi cu midang tuah dingmi lawng te khan chim. Hi cutikah sinak hnu ah ngeihmi what we have. Ngeihmi timi cu ti kei nih mei nih mi tampi tangka nan ruah colh lai mu tangka nan ruah colh lai. Tangka ruah colhmi vialte kha zeidah kan si theitlai a bawh sawhmi an si ti si. A hram a hram in ah thawkmi an si lo. A hram in ah thawkmi pawl cu an ngeihmi zei si kut an ngei ke an ngei kha mu kut le ke kan nei kha thinlung kan nei ruahnak kan nei hmuhning kan nei thazang kan nei kha vialte ngeihmi cu si. Mi tampi cu kha an ngeihmi vialte hmang loin midang tangka ramdang tangka lawng ten bawh. Tulio mission statement tialmi hi ramdang tangka lawng ten bawh. Curuangah pe ke ti cu sevana cu ramdang bawmnak ka la lo ti a lak ti a si maw ka la maw ti aw ramdang bawm lak a tha lo ti a ze ka chim duhmi nan theithiam lo ka ngeihmi vialte le ka sinak vialte ka hman lai ti duhnak si kha ka sinak ka hman lai ka sinak cu lautumi menmen si lo lautumi zong ka hman ko lai Laimi menmen si Laimi zong ka hman ko lai Kawlmi menmen si Kawlmi zong ka hman ko lai Pathian fa ka sinak ka hman chih lai sinak kha ngeihmi ah Laimi nih ngeihmi kha ka chimh lawnglawng si loin atu ah Pathian fa ka si cak ngeihmi tampi um Thiang Thlarau ṭhawnnak ka ngei chih kha cu ngeihmi cu chim chih pahnihnak mission statement ah khan cu hnu ah mission statement ah pathum ah zeidah ka tuah timi ah pathumnak cu ti chim dingmi kan nei lai ti si kha chim dingmi kha mirang holh in cun call an ti mu Bawipa nih a ka auh ti bak kha chim hau a ka thlah ti bak chim hau atu lio ah vawlei cung ka ram kip Bawipa nih a kan kaltermi hi mi tampi cu ka van ṭha timi an um pawcawmnak ca timi um ka za ve ciang timi an um Norway phanmi hna ka va kal lio ah Norway khi chak le Arctic lei ah an phan i cu Arctic Circle an phanmi hna kha ka va phanh hnawh tikah minung 60 an si kha tete khang to ka ti ti kei cu America kal ding ka tim na Bawipa nih ka hmun ah ka kuat zei ah ka kuat hnga ka ti thla ka cam lam ah phi nga kholon ti cang kei nih cucu zeitin an ruah Bawipa hi keimah ca cun ṭha hrim lo hi ka hmun ah kuat a cungah zeidah sual dah ka ngei ka nu le ka pa sual dah ma ka phorh sia le Laimi sual dah ma ka phorh siapa ka phorh mi sualnak ka cing chin le ka hmuh piak tuah zei cin chin ka ngei ruangah dah hi a ti ka phan timi le ka chim tuah an ti Kei nih e kha nan nih nan rak ruah ning kha kha si cang. Nan rak nan aw thong. Kei nih Bawipa na ka kuat. Atu nan sin ka mi Bawipa na ka kuat. Keimah lawng ma ka kuat nan man kua ve hna lo maw? Kha. Kei cu Bawipa na kuat a tikah kan ti hna kha nan mah te an kua ve hna lo maw? A ce kan kuat ve hen dan ti kha. Cu ruangah pathumnak cu kan chim dingmi um lai. Mi tampi cu America ka phanhmi hi tangka ngah ding ah ka kuat. Silole kan u le ka pa le ka unau cawm ding ah ka rak phan a timi zong um kho men mu. Kha na chimmi aw na aw thawng hrimhrim kha zei an ti thluachuah a co dingmi cu ti an aw ah lang ti si. Kha. Curuangah sining le ngeihmi le aw aw zong he biapi tuk kan chim dingmi biapi tuk kha. Cun a palinak cu ti na tuah dingmi tuahsernak doing mu cucu mirang holh ka vun chim tuah lai pakhatnak sinak cu being a ti being pahnihnak cu what we have what we have ngeimi pathumnak cu what we will speak. Zeidah kan chim lai? Palina cu what will we do? Kha pali kha mission statement ah na telh hrim lai ti si. Cu na telh khawh lawnglawng ah khan na hmailei kha na fian lai ti si. Cu tikah mi cheukhat cu mission statement ṭial kan ti tikah anmah tuah dingmi ṭial lo mirang tangka in tuah dingmi te hna ṭial sawsawh. Oh, mirang pawl ah tangka an rak phar kan ṭuan lai, an rak phar lo kan ṭuan lai lo ti si te mirang pawl tangka rak phar rak phar lo ahcun ṭuan lo ding a lo tuk cang. Lo tuk cang. Cucu ka chim duhmi cu Bawipa rianṭuannak ah an ruah. Anmah Bawipa nih a fialmi hna an ruat lo. Hi ni ni ah missionary simi le evangelist simi le pastor simi lo lawng Bawipa rian ṭuan lai tiah kan ruah cang caah khan mi zapi Bawipa nih kan fial ti lo. Mission statement kan nei ti lo. I tutan a voi hnih tu voi ko le voi hnih kan chimmi ah hin kei kha Bawipa nih a ka fial. Kha. Cucu a ka fial cu ka chimmi bia si. Cu a ka fial hlan ah khan Pathian fa ka simi ka langhter hmasa. Bawipa Pathian fa ka si ka ti Laitlang le ka va kal ah khan Bawipa Pathian fa ka si ka ti kan pale pawl nih na porhlaw tuk nangmah lawng ma Jesuh Khrih lawng Pathian fa si nangmah Pathian fa ka si na ti ve na ningzak lo maw ti cucu Bible chung pe um cu ka ti zong ah Khrihfa i porhlaw phung suan ka ti hoi. Ca Khrihfa cu pe ka si cu ka ti zong oh Khrihfa cu bu si an ti Pathian fa si lo an ti ziah Khrih i a fa pe ka si cu ka ti man an theithiam lo. Laimi cu Khrihfa an i ti bu an ruah. Pathian fa an ruat lo. Sinak kha kan phor kho ti lo. Pahnihnak kan ngeihmi kan i put lo. A bia bia lai tlang ka va ka khuachia ka dawimi khi zeitin an dawi khawh ka ti cu. Cu ka ngeihmi ṭhawnnak bia ka hman cu. Amen. Thiang Thlarau ṭhawnnak bia ka hman cu a ka pek cu. Kha pathumnak ka chim tikah thla na cam na min a chin lo, mizaw thlan na min a chin lo ti zia chin a hau. Pathian fa ka ngeihmi ṭhawnnak ka hman. Mit chin lo cun thlacam si lo te kha kha phunglam a si. Mit chin cu biakinn ah kan i chin. Na rianṭuannak kip ah mi chin law kal lam ah kal na teng lai si cu maw? Na kalnak pa na chawnh hau, motor mong pa zong chawnh hau. Motor mong lio na mit chin la nam chang na zuang lai si. Kha mi tampi cu kan sinak kan pem lo. Kan ngeimi kan pem lo. Kan chimmi zong hi form te lawng ah kan chim kho i kanmah hmual ngeihnak kan chim kho ti lo. Kha panga palinak tuahsernak. Cucu tutan ah ka chimmi ah khan kha kha khoika dah um tiah a mun ka hal tikah ka vun chimmi cu sinak kha thlarau ah a um. Pathian fa kan si. Thlarau in hrinmi kan si. Kan sinak cu thlarau ah um caah Pathian fa ka si timi kha thlarau ka thlarau nih a theih hau. Ni ni ah zumzumtu tampi cu an sinak kha an an i fian lo. Ka piangthar timi khi thlarau in si loin vancung phannak le hman an ruah cang. Cu ruangah khamhnak a tlau kho maw tiah an i el cang. Kei nih ziah na chungah mi cu na tlau kho. Mu lampi ah na zal na bei mu zal na bei na chungah mi tlau kho na sinak pi tlau kho. Laimi ka sinak tlau kho tung lo. Pathian fa na tlau kho. Kha mi tampi cu Pathian fa sinak kha khamnak an timi kha Pathian fa sinak pi kha ruat loin vancung phannak hle ma an ruat le ma tlau kho ma a fiang tuk dah tlau kho te na fiang tuk cang mu kha Pathian fa sinak. Cu nungah pahnihnak zeidah na ngeih? Ka pa ka ngei, na pa cu ho Bawipa Pathian. Zeidah na ngei rih? Siangpahrang ka nei, ho siangpahrang Jesuh Khrih. Zeidah na ngei? Thiang Thlarau ṭhawnnak ka ngei, zei bantuk ṭhawnnak vawlei cung vialte a teimi ṭhawnnak. Ka ngeimi ngan tuk. Cu nih cun ka mission statement kha impact a pek, impact timi cu ṭhawnnak a pek. Thiang Thlarau ṭhawnnak ngei lomi nih cun tangka in mu motor ka ka cawk lai hi hnu kum hlei nga ti lai cu kha cu ruangah pe miak kong ummi kan nu le pawl khi thlan cam tuk i cu thlan cam mi ka hal hna i zei thla nan cam ti motor ka cawk ding thla kan cam an ti zei tikah ti hi hnu bawa na kan pek hlan kan cawk kan motor ka mei thla kan cam an ti an cam lama an cam lama i kum 20 an rak cam an nga ri lo voi khat cu laphak dawr ah an ṭhu. Laphak dawr ah kan i tong i zeidah nan cam ti siapa laphak motor ka cawk ding ah thla kan cam me an ti kum zeidah nan cam cang kum 20 an cam cang an ti i laphak dawr kha ka sim. Hi na laphak dawr a dingmi hna hi motor ka cawk ding thla an cam lam na laphak dawr lak dawr rak ding lengmang mi an si ti a si maw kei laphak an din bang motor ka ka cawk cang. Laphak dawr nu nih khan laphak an din motor ka ka cawk cang e ti. Laphak dawr nu tu nih khan a cawk manh cang. Thlacam tu kan cawk ti lo. Zeiruang ah kan nih thla kan cammi kha hi mission statement in kan cam ti lo. A phunglam in kan cam sawh cang. Ka cam lai vancung ah tla lai ti bantuk kha si cang. Zeidah ka tuah lai timi kha chim chih a hau. Cule mi cu kan nu le pa cu zeitin Bawipa ta in dot hni ka pe law an ti cu ta in dot hni ka pe law ni chuah lei ah hoi selaw a hringmi he um selaw coka kha um selaw motor ka pak um selaw tiah an cam. Kha kha kum 20 an cam ra hoi lo. Ziaran lo ti a caan phan lo ti a hman tuk, a caan phan lo hman tuk. Sinain mission statement nei ma ngai hlah. Ziah nifatin na ngam ka pa hi hi ka khon hi hi faci ka tu na ti lo pi ka ti lo. Ziah faci te na tu lo te na ngah kho lai ti Bawipa na pek kho lo me ngai lo ti si hoi. Bawipa lei khi kan i fian tuk. Anmah lei tu kha kan i fian ti lo. Curuangah mission statement khi ti Bawipa lei lawng pu in kal kha si lo mah lei kha responsibility timi ṭuanvo kan nei ee timi ka chim duhmi si. Mission statement timi cu ti ṭuanvo ṭuanvo kha langhter ti si. I ṭuanvo langhter timi cu ti mu zei si ka sinak kha ṭuanvo ka hman lai. Pathian fa in ka kan lai. Cun ka ngeihmi kha ṭuanvo ka hman lai. Ka ngeihmi ka hman lai. Ka chimmi hi Pathian fa sinak ka hman lai. Ka tuahmi paohpaoh hi pa sunparnak lang seh. Oh, khakha vancung pennak lei pem hnu ah lang tuk cang, a lang tuk cang. Curuangah pe Bible ca kan rel te mi tampi cu siapa Bible ca na rel maw te oh ka rel si tak e nang te na rel maw te ka rel ti zei na rel ti ke cu sam longlong ka rel an ti. Kei nih sam cu Bible ca si tung lo ka ti tikah an thin hung cang. Sam cu hla pe si cu tiah an an thin hung tuk. Siama na nih Bible ca si lo kan ti an ti aw. Mi tampi cu hi cauk hi Bible ca tiah kan ruah i sam longlong kan i thim. Sam kha ti. Pathian nawl a ngaimi le ngai lomi nan hlan phuahmi si. Kha. A ngaimi nih hlan phuahmi na rel ahcun na lung tho tuk lai. A ngai lomi nih hlan phuahmi na rel tikah na lung dong tuk lai. Cule a ngaimi pa nih a ngai lomi hna kong chimmi te hna rel lo na lung dong tuk lai. Mitthli dan na ngei na ti lai. Psalms timi sullam cu hla tinak. I hla sakmi hmanh ah hin David David hla te hna tampi um. David cu Bawipa nawl a ngaih lio i hla phuahmi tampi um i a ngaih lo lio hla a phuahmi te hna cu a mak tuk. Zan khuadei ka ṭap i ka ihkhun vialte ka mitthli na khat dih cang Bawipa na ka leh rih lo a ti. Kha kan nih ahodah zan khuadei ṭap bal. Kha kannih cu hlan lio kum thong thum lio i David lungput hmanh kan phan rih lo cu. Ngaingai cu kannih chan le amah chan za thlau tuk cu mu. Hlan lio kum thong thum le David cu motor car zong ngei lo, motorcycle zong ngei lo, cu hnu ah zeihmanh ngei lo. Tukhal, tukhal. Ni ne kan nih tu va khal lo David bantuk rang te kan khal duh lai lo. Tukhal, David tukhal si a pa hmanh nih siangpahrang si ding ah chiti thu ding ah rat tikah a pe duh lo. Ah tukhal te hna din siangpahrang si kho lai ti ko. A zum bak lo. Nin kan nih cu Rengmun i siang ṭha bik, Laitak i siang ṭha bik, America i siang ṭha bik kai ding kan i cu i siang ṭha pong um bak kan i cu lio ah David lungput hmanh kan phan rih lo. Chim duhmi cu kan mission statement kha Bawipa kan puh dih cang. Tulio khamnak thawngṭha chimmi pa kan pa le hna cu biakam thar hi dakaw mission statement ah kalpi loin alaka ngah ding ne kan ruah cang cu. Kan ruah cang. Velngeihnak kha biatak tein kan zuan hnawh i biatak kha kan zuan hnawh ti lo. Truth kha Lai holh in biatak te timi cu truth a va si ti rua lo ta. Oh, reality mu, very real in, real in mu. Velngeihnak kha very mu urgent le very important in kan zuan hnawh kho. Cule very consistent kan zuan hnawh kho i truth tu kan zuan hnawh ti lo. Truth tumi cu ti nawl a ngai lomi nan pemh kho lo. Atu lio ah mino tampi cu kan pa le kong le kan nu le kong chim kan hmang. I kei ka pa cu mu keimah hi rawl a ka pek midang a pe lo ti hna kan hmang. Cheukhat nih kei ka pa cu unau panga kan si a hniang bik a pek. Zeiruangah upa deuh pa cu nan pawl nan i cawm kho dih cang i a hniang bik nih ngah seh ti kha kan pa le ka hung chim lengmang. Asinain nawl a ngaimi a pek timi a chimmi kan tlawm tuk. Pa le kha va hal taktak u law nawl a ngaimi pek an duh tuk. Pek an duh tuk. Pa le pawl va hal u law an ro khi pa le nawl ngai sinain Laitlang le cu mirum kan um lo i inn te lawng kan nei caah mu inn te lawng kha cu mu rian ṭuan kho lomi a tha ba mi inn lo ngei lomi te hna pek an hmang. A rum taktakmi cu nawl a ngaimi pek an duh. Pek an duh. Khakha mission statement cu si. Nawl a ngaimi nih mission an tei ti si. Curuangah tu ah tuzan ka chim duhmi cu tutan ah. Atu voi hnih nak hi voi 20 le voi hnih kal hin tu hi voi 20 nak si thai voi 20 le voi 20 ni hnih lawng tan cang caah khan tutan ka chimmi hi mi tampi nih zeidah chim hnawh chanmi si hnga tiah ruah foi te. Ziah hi pa hi bu zong ngei ti lo hi ta, doctrine zong ngei ti lo hi ta tiah ti zong foi te i hi Khrihfa zong si ti rua lo ti zong foi te. I an ka hal lam sia pa na bu zei bu dah ti kai bu ki fon bu. Sia bu min na ngei lo ma ka ngei ai. Oh, ka bu min cu ko. E ka bu min cu Lai holh in cun an nih chuak tuk nunnak changreu ka ti. Nunnak changreu bu ka si nain Laitlang le ka va kal tikah nunnak timi kha an ka hlonh piak i changreu bu an ka ti. Changreu te lawng ka lak piak. Changreu bu changreu bu an kan ti. A ṭha ve ko mu. Nunnak an kan hlonh piak nunnak changreu ka si nain nunnak kha an kan hlonh piak i changreu te an kan lak piak. Sinain kha nunnak changreu kha kha ke cu kha nunnak changreu pakhat te lawng ka zuan hnawh lo bu kip fon ka si. Ka ka pumnak te nunnak changreu si. Nunnak changreu a pummi hna zong khi bu kip a vai pum ka ti hna. Zei ruangah minung pawl nih thluachuah kha va kawh u va la u. Cula hi ka kan nunnak changreu han rak chim u. An ṭhawnnak va la rak chim u. An thluachuah va la rak chim u. An thazaang der nung rak chim ko poi lo. Nun kan cawn lai. Cula kan bu khi zing kan i pum ah khan zarhpi ni kan pum minung kan tling bal lo. Ka kip an i pum. Ka kip an i pum. Siapa zero la nih ani ha pum lo ti cu a pum lam lai si. Zia midang bua cu a pum cu midang bua Pathian fa pen si ve cu. Cong seh. Keimah phungchim mi lawng mi cawisang kho lo, mi thluachuah pe kho lo. Pastor khi ba cong seh. Siapa an phungchim mi ṭha lo an mi pum lo. A ṭha le ṭha lo biapi lo. A ṭhami kawl in kal si lo nun cawn si. Nun cawn timi cu mihrut pa sin zong va cawn ding si. Sifak pa sin zong va cawn ding si. Atu le kan chim cu hell tla ding mi sin zong va cawn ding si mu mi tampi cu ni tampi cu phungchim ṭhami lawng YouTube ah ka ngai lai a ngah ko lo ma YouTube na ngai lengmang lai na mission statement rak khum khawh lo si ahcun midang nunpi ka na hlan. I midang nun hlan mi ten ka vun dongter lai mu biahalnak na ra sual ah. Midang nun hlan timi cu de codependency te midang holh an lak. Midang holh decision midang nun a hlam mi hna cu ti amah a rian kha midang a puh lengmang. Cutikah amah a co ding zong midang a puh lengmang, harnak tuahmi zong midang a puh lengmang ti si. I codependency cu midang holh ka vun chim tuah lai mu. When you borrow strength from position and power ti midang bia na u maw na nau maw na hawikom maw mu a cawa rian ṭuanmi bawi a ṭuanmi te hna a mirum mi te hna tangka ngeimi te hna khan na vai bochan sia cun ti na vai bochan an ṭhawnnak khan na hlan lai ti khan na hlan sia cun ti na hmai le na hrawh cang ti na hmai le na hrawh cang. But lack moral nangmah na lungthin nih a tei ti lo ahcun ti you build weaknesses in yourself nangmah kha santlai lo na na hlonh cang ti kha san na hlonh mi kha ti na nun chung kha ti kan um ahcun na nun chung na hrawh cang ti kha santlai na hrawh cang caah ti na pawngkam vialte na hrawh chih cang ti you build weakness into yourself and others in relationship mi he nan i chawnh tikah nangmah na mission statement kha na chim lu te lo i naa bochanmi hna kha na chim cang lai. E voikhat cu kan nu kha sizung ah phan i sizung ah ka va riahpi. Kan nu pawng ah itmi cu kan nu he cun an i thlau kan nu kha cu a no deuh an cu upa deuh cang kum 50 le kum 5 hrawng phan cang. Kan nu he bia ni ruah zei ti siman te hna khan pe kho lo cule ei din han nei lo e kan nu nih khan aw siman te hna nan pe kho maw ti aw siman te hna kan pe kho lo ti ei din kan nei lo ti ka pa kha a duimun rak si e ka pa duimun si la duh tawk rak ei cang ko ka lungtling cang atu cu ka sifa zong poi ti lo ti cang kan nu he bia kan ruah tin te kan hnulei kum 30 ta lawng te kha chim i atu le aton ne chim lu ti lo a sifa hnu ta pakhat man chim lu ti lo ka pa wun ji rak si lio ah kan e thaw kan ni na thaw un tha kan rak um a za cang ka cin ka sifa poi ti lo ti lo mang ko ni kan nu nih kan e kan pang nu hi cu mu ka va kan ti po ti kan nu nih kan pang nu hi cu bia chim kan hnulei kum 30 ta kha chim lengmang lai ngai thiam ko ma ka ti elo lo ka ngai thiam ko lai ka ti Thutden cung kan thu ka ngaih piak lama kan hnulei kum 30 ta chim a pa i ngun ci a tui ngun rak tuan lo i voksa na ei mi arsa na ei mi rawl thawn ei mi le inn ṭhan ummi te kha khate lawng kha chim atu an sifah nak vialte kha chim duh ti lo. A biapi mi cu hlan lio kha si loin kan hmailei tu biapi deuh. Ani cu hmailei zong chim ti lo sifah zong chim duh ti lo. I a fale ca hmual ngei ti lo. Fale ca hmual ngei ti lo. Cu ruangah minung vialte hi kan pu kan pa bochan nun si loin kan fale hmailei ruahchannak nun kha hau. Vision kan hau. I atu lio mino tampi ka chim ka chawnhmi hna cu thluachuah co mino nih zeiti an fale ca he te vision an nei. Sia tu bantuk mi mi thawnnak aa bochanmi cu kha bantuk kha an thlau cang. Thlau cang. Cu siseh mu tutan cu mu cu na pe ding mi vun pe lai mu. A ṭha taktak atu na i ka pa nih van chimmi chungah khan ka thinlung ah rian van ṭuanmi tampi lakah pakhat van char ka duh ngaimi cu Pathian rian Pathian rian kan ti lengmang mi nih kha ve ah zei kan ti la kan lungput a van langhter cang i ti. Cu ruangah caan tampi ahcun Pathian rian Pathian rian timi lungput nih cun zei kan ti hnga ṭhawn ding tluk kan ṭhawnter lo. Sibak sibak. I sihmanhsehlaw keimah rian keimah rian a si ti hi a sullam taktak mu a sullam taktak kha a van fianter ngai. Cucu ka pa nih van chimmi kha keimah rian timi lungput cu Jesuh lungput sibak sibak ti ko si ti sibak le mah kha zawn ti khan te vawlei cungah Jesuh nih a pa rian a ṭuan tikah khan si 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 keimah lungput tiin a ṭuannak zawn te kha sibak zaangfahnak tein zapi kan fian chinchin nak caah khan te Jesuh zohchin a kalmi kan si caah khan kan cawn thiam ding caah A sia cun biakam hlun le biakam thar pahnih ka lak lai mu. Biakam hlun ka vun lak hmasa lai mu. Biakam hlun ah Israel mi hna kha Egypt ram sal an si. Sal an si khakha sal in luatter ding kha Bawipa nih Pa Pathian nih Pa Pathian nih mu Israel mi sal in luat ding Pa Pathian nih khan mission statement tuah. Cu a mission statement cu rian rian simang hi a tuah cang. Cu a mission statement cu Israel mi hna kha sal in ka luatter hna lai i keimah nih ka chiattermi hna inn ah ram ah an um lai i keimah nih ka fialmi paoh khan tuah lai i vawlei cungah sangbik an phan lai ti. Israel mi hna vawlei cung sangbik phan ding ah hin Bawipa fialmi tuah ding anmah nan tuah hau. Anmah bak nan tuah hau. Anmah rian bak si hau. Bawipa nih khan a cawi lo. Nawl ngaih bak a hau. Cu tikah sal an si lio kha nawl an ngai bak. Khakha passive obedience si. Nawl an ngai tuk cang Bawipa tuah piak dih khawh. Tuah piak dih khawh. Kham hmanh ah kan sal an si lio ma kan Moses nih Bawipa hal zei ti. Ka va kal lai i a hon dah an thlan ka ti lai ti. Nawl a ngai tukmi hna nih kan Moses an ka zum lai lo a ti. I am who sent you mu. Keimah nih kan thlan va ti lai a ti. Kha. Cutikah Bawipa nih khan sal in a luatter hna. An rak luat cang. Sal luat dingah Bawipa rian um bak. Anmah rian um bak. Sinain annih nih khan zeidah an tuah lai? A nawl bak an ngeih hau. Sal luat dingah khan a dang cu zeihmanh tuah kho lo. Bawipa nih a tuah dih lai. Sal vun chuah hnu ah khan Kanaan ram kal dingah khan zeidah hau hoi? A nawl bak an ngeih hau. Cutikah a nawl ngeih kha form an thlen cang Bawipa nih. Sal in an chuah lio ahcun Bawipa nih nawl a ngeihnak tuahmi hna kha Faro kha Bawipa nih a tongh i anmah cu lungthiang tein chuah ding khan rian si. Atu an vun chuah dih hnu ah lampi an kal dingmi ah khan ral lawng te si cang. Kha ral lawng kha Bawipa nih tei dingmi si. Annih kha nawl ngeih bak a hau. Ral lak an kal ngam bak hau. An kal ngam lai i nawl an ngai lai Bawipa nih tei pek hna lai. Annih cu siloin a kal hlan bak ah Bawipa nih tei ta dih sehlaw a cia sa kal u si tem duh cang. Cucu mission statement nei lo nak si. A nawl ka ngai lai timi mu. Na hmailei na ton dingmi vialte kha na ṭih si ahcun na mission statement kha aa thleng colh lai. Aa thleng lai zin tu lai lungcung inn sa ti lon thasia na sak ko lai. Lungcung sak kha keimah nih ka tuah lai ti zongah ti lo. Na rian cu an fialtu nawl na ngaih hau. Bawipa nih mu cu tikah na va sak tikah khan Bawipa nih herhmi an pek thluahmah ko lai. Atu zong hi khimo dah ka vun chim ta lai mu Bawipa hi. Atu khimo dan studio bia tuah. A rak tuah ka te ah khan atu le American pawl nih mission statement bantukin studio ka tuah lai tin ti sa ting ze zan ma ti ting thong thum man ti lai khoi la tangka na nei an ti lai ka ngei lo tin Zeitindah na ngeih lomi na ṭial khawh an ti lai. Atu ni cu si lo, studio ka tuah lai ti ting zeizat man ting thong hi man ti lo. A tuah ko i Bawipa na pek thluahmah ko. A pek lama atu keimah ka um chung man Bawipa na pek thluahmah ko. Cu ruangah a nawl ngaih hnu cu a tuah ding cu amah rian si ko. Atu hi Bawipa na thuh mi bal lo. Hi si vialte le hi vialte hi Bawipa na tuah tuah lo amah na tuah dih. Sinain atu na kan chimmi Bawipa nawl a ngaih caah khan a tuah khawhmi si. Amen. Oh. Cu bantukin a nawl ngei in kan mission statement kha a nawl ngei in kan kal tikah cun ti Israel mi hna kha an rak chuah ah khan kalnak hmun kha a nawl ngei bang kal dingmi kha a nawl ngei lo in khi ral khi kan tei kho lai ma te anmah te an ruah cang. Nanmah tei ding so keimah tei ding ti na maw ka sia na tei lawn ti hoi. Bawipa nih ral vialte kan mah tei ding keimah tei ding si e ka nawl kha ngai u law ti a nawl kha ngai zian na tei lo ti lengmang. Atu le zong mi tampi cu kan ton hnga dingmi khi ko zian na ton lo nan ti cu. A caan phan han ah khin. Kei hna cu leng na kum ko ko ma zumnak kan nung i Philippines kan nu he kan va tlung i zumnak kan nung lai kan ti tikah zei an ti ziah ramdang bawmnak na rak i phorh lo ti si ramdang pon bawmnak phorh a hau lo e bawipa na tuah lo ti ziah a tuah lo ti si hoi cu a caan phan lo tiah a caan phan lo ziah an tuah pek cia hna lo tuah tangka an pek cia hna lo ti si pek cia hau lo e nifatin te oh chim duhmi cu kan mission statement kha a ṭhawn a hau kan sinak Pathian fa kan sinak cu lawng ah pei voi tampi ka chim lengmang mi cu ka nolh ṭhan lai Philippines kan rak tlun lai ah hin Philippines i Khrihfabu member thong som le ngeimi pastor pa he zan riak la phak an ding ti. Ani kan member thong som le ngeimi si. Thong som le ngei tikah cun zan la phak an ding ti kan nu le keimah le amah le pastor assistant pastor pa pahnih si kan thu i zei ti Kawlram ah na kal lai i khuan na rian na ṭuan lai tiah ka hal. I ke nih ka mission statement cu khoi ka bu hmanh ah ka lut lai lo. Kanmah tein kan thok lai i Kawlmi lak kan lut lai te Bawipa na ka fial. Zeiruang dah Khrihfabu dang na lut lai lo ti Khrihfabu dang cu mission statement an rak nei dih cang i Kawl lak luh ding an rak nei lo. Kan Kawlram ah bu ngan pipi cu anmah bu hmanh zohkhenh kho ti lo. Kawl lak lut si kho ti lo. Kei cu kha zohkhenh mi rian ka ka hrawm ti lo. Mi thar ka lut lai. Ka ti tikah a zei ti a si ahcun ti cu pawl an in bawm bal lai lo ti. Zeiruang ah tiah annih pawl cu anmah an fial min lawng khan bawmh an fial lo men bawm lo ti ah kei cu an ka fial lai lo ti ka nangmah nih na ṭuan ning sisah Kawlram cu Boda ram sisah muinak ram sisah bawmtu na ngei lai lo ti aw ka ngei lai lo ti kanmah nih kan in bawm lai ti kei nih ka duh lo ti kan in bawm lai ti ka duh lo ti zeiruang ah ti kha bia kan hal lai mu ti aw nangmah kai member thong som ni tiang na ngai mi a hun dan bawmh Ati Bawipa Pathian dah ka bawmh ti. Na pa le ka pa khat lo maw? Amen. Na pa le ka pa khat lo maw zero nangmah cu bawmh ka bawmh lai lo. A mitthli tla bak ko. Ka sinak ka chim colh. Kha. Rian zeitluk na ngan timi ka chim lo, Kawlram zeitluk na har timi ka chim lo. Na pa le ka pa nih khat lo maw? Zero nangmah lawng an bawmh keimah ka bawmh lai lo. A mitthli tla colh. Cu nan zei ti? Ah, a sin ah na ti. Chikkhat te kan in bawmh lai hmai le cu bawmh hau lai lo ti chikkhat te zong ka duh hlei lo. Amen. Zeiruang ah thlarau ṭhawnnak ka ngei. Kha ka ngeimi ka chim cawh. Cucun thaizing ah biakinn ah a au in a au cang. Kawlpa khi zo tuah ti cang. Well, Philippine mi kha nan um dih. Tangka bo tangka lawng te bawhmi hna, bawmhnak lawng te bawhmi hna kan Philippine kan kan hrawh dih cang hi a ti. Philippine hrawktu hi Bawipa rian ṭuanmi an si ti cang. A chimmi ka duh tukmi cu Philippine vialte thluachuah cotu mi a hrawktu hi kanmah Bawipa rian ṭuanmi kan si a ti. Zeiruangah Bawipa fa kan sinak le Bawipa kan neihmi kha hmang loin ramdang bawmhnak kan hman caah. Philippines cu ramdang bawmhnak a tam bik nak hmun si. Sianginn ah bia an chimmi le meeting an tuahmi vialte ramdang bawmhnak kong lawng te an chim. Tan zeidang ah ting zeidang ah dim lawng te an chim. I Kawlram i rami pastor pa kan upa pakhat nih zei ti RCM pawl hi ramdang bawmhnak tampi kan ngai tiah ka ti. Kan nih Baptist nih mi tlawm tuk ka ti. Kei nih ka hal i RCM cu tan zanga te hna ngai ti. Kan nih Baptist cu ting khat hmang ngah bal lo ti. Kha an siang kai nak ah man an chim ti o siang kai nak cu lawng te kan chim ti. RCM pawl cu ti siang nan kan cawnpiak ramdang bawmhnak zeidang ngah ding tim lawng kan cawnpiak ti si. Tan za khat ngah nak tan za hnih ngah nak kan cawnpiak ti si. Chim duhmi cu Bawipa kan ngeihmi kan chim chim kho ti lo, Pathian fa kan si kan chim kho ti lo. Ramdang bawmhnak timi cu nitlak lei tang tangka lawng te si cu. Nitlak lei lila kha tangka nih a hrawh cang hna cu. Hrawh cang hna. E cu ruangah Israel mi hna kha Egypt rampi ah an um i Bawipa nih a chuahter tik hna Egypt ṭhawnnak kha i phorh ti nem lo. Amah ṭhawnnak hmang ti ko. Sa a nawl ngai lo nga lo. Faro sin an lo nawl Faro nawl an ngai. Atu cu Faro kut an chuak Bawipa nawl ngaih ding si. Faro hmun ah khan Bawipa lut cang. Sian Bawipa nawl an ngai lo. Cu ruangah pakhatnak Biakam hlun ah zei ti ni 40 phan dingmi kha kum 40 a ṭhial piak hna ee. Zei ruangah sal lungput ngeimi vialte kha khan an lut hlah seh ti. Sal a rak si balmi vialte kha mu a lut dah ti hna lo. An fale tu lut seh ti. Chan khat a thlen piak hna. Cucu kei nih ka vun chim lai mu. Faro sal an rak si lio i a ummi vialte kha sal lungput an nei. Nawl cu an ngai nain sal lungput an nei. Atu khan an ram cu passive obedience le active obedience Baibal cawnpiak tikah a ngah ti lo caah annih kha cu an chan liam ko seh ti thase rawn ah. Nan fale lawng lawng lut seh. Cu ruangah Faro sal rak simi hnu lakah pahnih lawng luhter. Caleb le Joshua luhter. An zate cu a phih piak lo. Active obedience ngeimi cu luhter bak ko. I Joshua le Caleb zeidah active obedience an nei tiah nan ka hal ahcun number 14 zoh u law Bawipa Bawipa Pathian zei ti Caleb cu ti number 14 28 ah Caleb has a different spirit ti bak si. Thlarau dang a ngei ti dang ma si hnga mu. Dang ah cun lungput dang ngei ti na mu. Ni nia kan spirit papo khi thlarau kan ti lungput timi kan hmang chi lo mu. Caleb cu de lungput dang a ngei. Zei lungput dang ngei active obedient mu. Bawipa nih a nawl ka ngai hnu cu ka tei lo mi lo ti cang. Bawipa nawl ka ngai hnu cu kan tei lo mi lo ti cang. Sinain a dang pawl cu ti Bawipa nawl ngaih in tei an i tim lo. Hriamnam te hna, tangka te hna, Bawipa nih tei piak hmasa te hna kha an i tim cang. Phiat an kawl cang. Cu ruangah Caleb cu ti lungput dang a ngeih caah Kanaan ram ka luhter lai ti a hmunhma ka coter lai ti hmunhma ka coter lai. Joshua cu hruaitu a pek ko, hruaitu a pek ko. I atu lio ah khaka zawn te kha ka vun chim chih duhmi cu zei ruangah Kanaan ram a lutmi ah khan zia lampi chokmi hna kha hruaitu a chiah lo. Zei ruangah sal a rak simi hruaitu a chiah timi zawn te ah khan Joshua cu ti kum 40 chung kha Moses hnu a zulh kha Moses hnu a zulh le ti a konglam nan rel sen Moses i a fialmi pakhat hmanh el lo. Kei hna cu Bible ca ka rel lio ka ka har tukmi cu Amalek ral hlan ra e an kan do cang an kan tha cang lai ting 30 an si ti an vun ti cang kan Joshua nih Moses chim Bawipa Amalek ral an ra ting 30 an ra kannih ting ruk lawng an si kha ting 30 le ting ruk cu a thlau tuk cu mu an kan than hi cang ti tikah Moses nih kha sia thaizing ka nang ma va do kan i tlang kan kai lai ti tlang kai mi kha Moses le Aaron le Hur an kai i a unau vialte tlang kai pi Joshua ral dohter Nai ngai te ma ka rak si lo ruah ning ka ruat i a si kho lo ti bak ko hi bantuk Moses si ka ti colh cang. Nai ngai te ma pawl cu nawl ngaihnak lei kan pemh lo. A elnak lei le sual kawlnak lei lawng te kan pemh. Kei ka nai ngai te ma ka rak si a da mu ka ka fian tuk. Nunnak pek in nai ngai ka rak lu cang ca khan mu. Meithal voi thum ka cang ca nai ngai te ma cu sual kawl lei kan thiam tuk. Nawl ngaih lei kan pemh na mam lo. Joshua nawl a ngaimi ka zoh i a taya lo bang ka hmuh ko. Sinain Canaan man luh tikah cun Aaron a thim ti lo, Hur a thim ti lo, Joshua a thim. Cucu ka hmuh ning si mu kha biakam thar ah. Atu biakam thar ah mun ruat tikah tulai ti bantuk khan mission statement van ti tikah mu Bawipa Jesuh nih Matthai a ngan pahra siseh, Luke a ngan pakua siseh, zultu pahlei hne thlah. Amah a zul ti hna lo tu cu thlah cang hna. An rian mission statement kha a pek hna. Kha mission statement an hman dingmi an sinak kha pek hna, an ngeihmi pek hna zei si power and authority pek hna ti si. Power cu ṭhawnnak, authority nawl ngeihnak pek hna ti si. Va hmang u ti bak si ko. Keimah nih ka tuah lai ti ti lo, mah nih va hmang u. Si bak. Hmang u. An va hman. Cu power and authority va hman i ti, an va hman i a mak tuk ti si. A mak tuk. A mak tuk. An rak kir tikah a mak tuk i Bawipa an timi zei an ti? Kha a mak tuk nan timi vialte nan nan sinak ngan deuh ti. Pathian fa nan sinak ngan deuh ti. Thil khuaruahhar tam tuk an va tuah la a mei kha an khuaruahhar tuk i Bawipa a mak tuk an rak ti kha a mak tuk mi vialte nan Pathian fa nan simi kha mak deuh a ti. Ni ne kan ni ca mak tuk mi kan tuah Pathian fa kan sinak kan thlau tung mu. Si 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 si. Sinak kan thlau an thlau tung mu a foi tuk an thlau. I cu ruangah kan mission statement nih hin kan sinak a langhter lo. Sorry ka pasal. Kan mission statement nih hin kan sinak kha a pe lo. Pe lo. Oh. Kan sinak kha langhter. Langhter. Kan mission statement hi kan sinak langhtertu siseh ṭha tuk hnga mi tampi si lo sinak petu kan ruah. Ka ka rian ngan deuh lai ka sinak ngan deuh lai tiah kan ruah. Nemmam kan sinak a ngan tuk cang. Pathian van sinak ngan tuk cang. Zeihmanh nih a cawi kho ti lo. A sang tukmi Pathian fa kan si. Atu cu kan mission statement cu Pathian fa kan sinak tu kha langhter. Zeitluk nak kan sinak a ngan timi kha langhter tu men si. Amen. Kan sinak cawi tu kan ruah lengmang. Kan min thang deuh kan tluk foi deuh tim tuk mu. Sinak sinak nganter tu kan i ruah lengmang. Rian ngan deuh ah kan sinak ngan mi kan ruah. Kan sinak rak ngan tuk cang Pathian fa kan sinak rak ngan tuk cang. A ngan tuk mi kha kan langhter mi si ko ee timi le ka van chim duh. Si a ṭha taktak atu nai i a van chimmi mission statement he pehtlai in atu mission statement cu thinlung Zeidah ka tuah lai timi what ya mu ka rian ka rian timi ka rian ka rian ka rian oh hon general what ya ta what ya ti lai hon ka rian ti la kan lai le cu oh Bawipa nih kan thim ka chim sual cu mu kan Laimi lungput hi tribalistic mind ti si. Laimi lungput tu Laimi vialte kan lungput hi mu tribalistic mind te tribalistic miphun te pawl i ruah ning ti si miphun te nih cun khakhan phan kho rih lo Kawlmi tu nih an phan. Si si si. Atu ah cuang ka ti lamang kan nih kha Pathian fa kan si ta Kawlmi kan lonh hau ka ti tikah an theithiam lo. Kawlmi nih an kan bawm lo e an kan zohkhenh lo e kan man kan bawmh dingmi si ti an theithiam ti lo. Pathian fa ka si Kawlmi ka bawmh ti Laimi na bawm lo ti ka Pathian fa kan si cang. Cu atu ka pa chimmi zawn ti ahcun te keimah nunnak ah Thiang Thlarau hruainak in mission statement mission statement pakhat ka ngeihmi te van van langhter ta ve ka van duh ngaimi cu atu tiang ah hin Bawipa rian rong kai thawk ka in tik hmanh ah American an ka bawmh la timi lungput a si bak a si bak American he keimah ka bawmh la timi si bak Pathian fa kan sinak si Pathian fa si ca mu ka mission statement le thil pakhat te ka tuahmi te kha atu ka pa te chimmi hi support tuah a bon bawm tu te khan te van langhter ka duhmi te cu hi hi atu inn hi atu lai kan van chim nau inn hi Bawipa nih a ka pekmi si a si bak i zumhnak in kan rak ra i hi chung kan rak um. I Pathian fa ka si caah hi ka lamnak inn cu Bawipa ta a si lai i Si si si. Cun hi ka lamnak sang hi Bawipa sang a si lai. Hi ka lamnak khua Bawipa Bawipa khua a si lai. Ka lamnak state hi Bawipa state a si lai. A si bak. Ka lamnak ram hi Bawipa ram a si lai ti kha keimah thinlung mission statement si. A si bak, a si bak. Zeiruangah Pathian fa ka si caah. A si bak, a si bak. Cura hi kan i ṭhial ka bak in Bawipa na hngalh dih. Zan chiar te thlacamnak kan tuah i cu kan tuah chung vialte cu hi hi sang thluachuah ka pek peng. Amen. Thluachuah ka pek peng. Si bak. I khuaruahhar thil pakhat um. I hi hi kan i ṭhial hmun khuaruahhar ṭhangcho hi A si bak, a si bak, a si Hi bak. kan pawngkam a ṭhancho ning khuaruahhar A mak tuk, oh, mak tuk, oh. Khi mall ṭha ṭha an sak. A si bak. Siang ṭha ṭha an van sak. A si bak. Ka um hnu lawng te a ṭhang te ding law lih chim ka lo. Atu zong ke zong ka mun chap rih lai mu mun tel atu dum kan cong mi khi siapa cu tangka tlau si pa tuan te si lo Rangoon ah thangcho bik mi si lai te ka hmu. Si si si. Cu cu ka zumh tuk. Thangcho bik si lai. Cu cu ka zumh tuk. Ka thianter dih lai. Si si si. Kha kha Pathian fa kan sinak nih thianter dih lai. Se bak se bak. Cu minung cawi cawl lai. Se bak se bak. Atu cu ka thawk a si a man thei rih lo nan tlik tak le. Se bak se bak. Si sinak i hngalh kha. Si. Sinak i ken kha. Si bak. Mu. Si bak. Cun kan pa fiang te hngalh kha. Si bak. A biapi tak. Si bak. I atu nai ka pa chim cuahmah lio ah khan ka thinlung rami cu aw Bawi Hrin cu ka fa si. A si bak. Bawi Hrin Thang cu ka fa si i Si bak. ka fa a simi nih hin mi hi bawmh va hal lengmang selaw Si bak. ka cet ka zum bak lo. Ka cet bak a ka ruatter colh. A si bak, a si bak. Aw cucaah ni hin kan pa ka pa ka pa kan ti ṭung i kan i bochan lomi hi mu kan i bochan lomi nih zeitluk dah pa lung fahter lai timi kha khat le ka chim cun ramdang unnak na bochan. Atu ah cun na fa si mu. Oh, ka fa si. Atu ke reng nyodong rian tuan nak kan chim ta lai mu. Nyodong rian tuan nak ah kan sangakchia pawl mu. Kan sangakchia pawl mi bawmhnak an hal hmanh ah kan ka celh lo. A si cu. Celh ne mam lo. Si cu. Asinain atu cu pakhat te kan chim lai mu. Ka sinak in tu tar an um. Oh. Tar pathum an um i nu pakhat pa pahnih putar mu putar pahnih le pitar pakhat pathum an um. Si. Cu tikah kan putar pakhat cu inn chungah um i leng a chuak bal lo i mi bawmhnak hal bal lo, mi tangka hal bal lo. Kan putar pakhat cu. Anih kha chungah um ko. A thi tiang atu cu a thi tiang kum hra chung he chungah um. Kum 12 chung hi. Leng a chuak lo. Kan com dih, kan zohkhenh dih. Putar pakhat le pitar pakhat cu leng an chuak taktak. An chuah dih lam Putar zong kha lam ki mi kip khi a ton mi ka phaisa hal. Cu kan pitar zong kha inn kip a leng. Cu cu zei ti siam ano hi na putar le pitar hi leng an chuah tang an hal mi na thei maw ti ka thei ko ti. Zia na chim hna lo ti an lungput ka thleng kho ti lo. An an upa cang i ka u le an si ka pa le an si cang i an lungput ka thleng kho ti lo an lungput ka thlen khawh lo ahcun kha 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 keimah nih khan lungput ka thlen kho lo caah mu tana ni nan ka chimmi kha lungput thlen a fawi lo. Lungput ka thlen kho ti lo caah anmah mual an phomi keimah nih ka phorh lai. Keimah nih ka phorh piak hna. An mual phomi ka phorh piak hna lai. Cun ka pu le zei ka ti, ka pu kha na vak maw ti a vak, mi phaisa na hal maw ti, ka hal hrim lo, hon hal an ti ti, an in ti lo, nin ti lo, poi lo, poi lo, va hal ko mu, va hal ko mu. Khan na va hal tikah keimah keimah nih ka phorh ko lai. Kan pi zong kha mu, mi nan leng ro an ka ti ma ho dah ka ti, an in ti lo, nin ti lo. Keimah nih ka phorh piak hna. An thilri ka phorh piak hna. Zeiruangah lungput thlen kho ti lomi mi kha cu curuangah lungput thlen kho ti lomi kha cu a poi lo. Lungput thlen khomi an phaisa hna cu a duh bang ka duh lo, ka celh bak lo. Curuangah lungput thlen kha biapi tuk timi cu si. A si bak si bak. Mah kha tunai ka pa van chim bantuk in te caan tampi ahcun Pathian fa Pathian fa kan i ti ko lio ah khan fa sinak kan thlau lengmang caah kan identity kha i ken bak a hau. I ken bak a hau. A taktak ngaingai ti si ahcun nihin a Laimi kan si le US kan ra le American citizen kan va ngah ko nain Laimi kan sinak kha tlau ngai lo cu. Thlau thiam lo cu. Zeitluk in Mirang holh man na thiam si lo. Mirang sin ahcun Laimi kan sinak lang ṭhiamṭhiam ko la. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah khoika hmanh ah Pathian fa kan sinak hi i ken lo ahcun zeitindah Pathian fa kan sinak cu a hmual ngei kho hnga mu? Kha a biapi taktak tuzaan i ka pa nih van chimmi mission statement chungah kan mission statement cu cun a van chimmi chungah khan ka van duh tuk hoimi cu mission statement kan ngeihmi kha zeitindah ka tlinter lai timi kha phaisa si loin mu kan fimnak kan thiamnak si loin Bawipa nawl ka ngai lai timi kha hmual ngei taktak. Kha kha cu mak tuk. Tahchunhnak ah kan lak piak la. Atu sushi dawr na tim. Mo. Sihmanhsehlaw harsat tampi na ngei. Na na ti na dirhmun a pe lo. Sihmanhsehlaw vaya ka pa kai bochan lai. Amen. Mo. Amen. Ka pa nawl ka ngai lai i a tling bak ko lai. Ti kha mission statement. A kal ning ko. Oh, mak kha bak kha. Ka uar kho tuk mak kha. Rangoon ah kan pa pakhat nih thawngṭha chim i Zeiti Bawipa Pathian nih Moses kha zeidah na ngeih tiah a hal i ṭhiangṭhunh te ka ngei a ti a ti. Kan pa pakhat chim mu. Ṭhiangṭhunh ka nei a ti. Na ṭhiangṭhunh ka hman lai. Nangmah nih nangmah nak in na ṭhiangṭhunh ka hman deuh lai ti a ti. Moses kan hman a duh i ani khan a duh lo caah khan a ṭhiangṭhunh kha bia chim thiam lo ka hman lai ti cang. Moses kha kan hman lai ti a duh bak lo. A duh bak ti lo caah Bawipa nih khan zei ti kan ti le kan hman lai ti ana ka hmang kho lai lo ka sang ka tlai ti lo bia ka chim thiam lo ka tha zong ti lengmang ca sia zi na ngeih Moses nih na thiangthun nangmah nang ka hman deuh lai na thiangthun kha ka hman lai ti a ti za kan pa na timi nihin kan ni te kan neih tiah kan hal cu a kan hal kan ni nih kan ngeih mi kan chim kho lo kan ni nih ka kan pa nih zeidah kan ngeih a ti kan ngeihmi kan chim thiam lo kan ngai nih kha lia kan Bawipa nawl ngeihnak ka ngei Si si. Ti si lo zeitluk in dah mak lai. Si bak si bak. Thiang Thlarau ka ngei zong mu. E ka pawng thumi pa nih ti Jesuh ka nei ti. Ai siangpahrang pi ka nei na ti ngam cu na ral tha tuk ka ti. Jesuh min ka nei ti lo poi lo Jesuh ka nei na ti cu ah siangpahrang pi ka nei na ti ngam cu na mak tuk ka ka ti. Tu kan ni Laimi cu Jesuh min te kha i thim lo in Jesuh bi kha ka ngei kan ti. Si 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 si. Chim duhmi cu Jesuh kha hme tung kan hman. Van le vawlei siangpahrang pi kha mu. Thei thiam thei thiam man tuk man tuk. A min te kan i put hmanh ah vawlei pi a hnin dih lai. Jesuh nih zeiti ka min ma hmang u ti. Keimah rak ka hmang u ti ne mam lo. Jesuh hmanh ah a min te hman ma vawlei pi a hnin dih lai. Si bak si bak. I atu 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 te van nawl ka duhmi cu caan tampi ahcun Laimi le van chim ta ko ning thiam thiam te. Laimi tampi nih zumhnak in zumhnak in zumhnak in te. Cucu a palh ka ti lo. Sihmanhsehlaw Zumhnak kan van timi khan atu ka pa le van chimmi chungah khan zumhnak in kan ti tik mission statement um chungmi kan timi si cu. Si bak si bak. Mission statement um hlah selaw kan ti la lo. Kan mission statement cu kan zumh awk Oh kan zumh awk si cu oh kan zumh awk si cang. Si si. Le kha kan van kal tikah a rak bau lengmang mi thil pakhat cu nawlngeihnak in timi te kha a rak bau lengmang. Si bak. Zumhnak a kalmi hi nawl kan ngeih lo tikah Si bak. kan statement hi sullam ngei tawn lo. A si bak. A si bak. Cu ka hmuh ning mu. A si bak. Atu zong hi kei kan zum tuk ko. Dum dum nga cong cu Khrihfa pakhat mam lo cu burwa ta long te, phungki long te, phura long te, burwa ta long te. Siapa hi na va kal mi hi na na tuah kho mo te tuah ka tim lo. Tuah ka tim lo te. Sia zin tuah la te ka sinak nih thlen ni hna lai. Se bak se bak. Ka sinak nih thlen dih hna lai tak te Pathian fa si an duh tuk lai. Se bak. An duh tuk nak ah thi man thi deng lai ka ti lai. Se bak se bak se bak. Pathian fa ka si ka ti lai zeiman tuah hau lo. A thlen dih hna lai ka ti an thei thiam lo. Cu cuka zawn cu ka pa van chimmi kha ka zum bak. Si bak. Zei ruang ah ti si ahcun nawl a ngeihnak kha langhter lai cu. Si. Oh, nawl ngeihnak a langhter tikah a langhter khawh tikah khan a hmurka si loin ti. Si bak. A nun ah a langhter khawh lai cak a hmual ngei cang cu. Si bak. Atu cu kan hmurka tiang lawng kan langhter khawh i. Si bak. A zei kan ti la kan nun ah kan langhter khawh lo caah kan hmual ngei ti lo cu. A si bak. Oh. Voikhat kha ruah sur ti lo i kha kan dum cang kha ruah sur ti lo i kan dum pawng le vialte kak dih. An le vialte kak dih cang. Kanmah kan le zong kak ve. Kan le kak ve zen ti sia uba u cu ra te lai i a le kha ti toih te lai i tangka tampi ngei caah ti toih te lai i an ti. A facang nung ṭhan lai an ti. Midang pawl vialte kan ti kan toih kho te an nung te lo an rak ti. Ka va kal i dum cu ka va zoh tikah cun an lial lial te tlang dih. Hi ka dum i a umtu pa ka fapa cu ka hal. Khi dum vialte khi ti an toih ma ti an toih kho ti lo a ti. Sia a toih kho mi maw dong khat lawng ne toih khawh. Sia nang te ka ti ka toih ve lai ti. Zeizah in ti a ka chimh. Ziah khi vialte an toih kho lo mi khi nangmah lawng na toih tu ti si kho lai a phung lo mi ti. Tangka pen ngei lo cu ti nang na ngei maw ti nangmah ta ka hman lai ti. A si kho lo na tangka hmang ka ti ka ngei lo ti. Asin na ceih ve ko lai cu ka ti. Nangmah pi na sung lai cu ka ti eh ka sung lai lo. Na ceih ve ko lai. Ziah khi vialte nei lo pi kha zanlei sum lam panga phan cang. Zanlei sum lam panga kha rak zoh te khi vialte ka toih piak hna lai ka ti. Ani ro thaizing tangka va lak te ka ruah inn lei ka tlung cang khi vialte ka toih piak hna lai ka ti. Tangka va lak ah kan pek lai te ruah. Cu zan bak ruah sur cem mi ka thaizing cu zei ti fung ka set nangmah ti toi hau ti lo ruah sur ti keimah nih ka toih kha na hmu lo maw ka ti. Ani nih ka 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 thei ko he ka thei ko he na thei lai lo te kan ruah cu ka thei ruah sur ding pe keimah nih ka toih cang cu ti mi vialte kha zen ti siaba ura ca ruah sur ra lengmang sen ti ti kha. Zeihmanh tuah hau lo. Si si si. Ra lengmang sen ti. Si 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 si. Hmailei cu ra lengmang sen ka ti te lai. Ha. Zeiruang na ruah na sutar khawh ti Pathian fa pe ka si cu. Ah, si bak si bak. Si bak. Ah, si si. A thuk ngai ngai hmual ngei tak hmual ngei tak a tha tuk mi tu zan ah khan a ho cio paoh zong nih mu keimah pumpak in siseh nan nih cio ngai mi zong nih ah nan hriamnam ah mu nan mission statement cio Si bak. Kan nei ni cu mi vialte mission statement cu mission statement timi cu nai tinh mi mu si na duh mi khin tiang duh mi vialte kan mission statement si ve ko. Bawipa rian ka ṭuan timi cu lo tuma kan si zong cu mu. Si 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 lo tuma ka pa nih rian ka fial ti lo in Bawipa rian ka ṭuan timi cu lo tuma kan si zong cu. Si bak si bak si bak si bak si bak si bak. Oh mah ka chungah khan hi ka mission statement vialte hi Bawipa nawl ka ngai lai i Bawipa tlinter lai timi ka cu amak kho tuk in ka hngal. Ka pa nih Bawipa Jesuh ka siangpahrang ser cang. Si si A nawl ka ngai bak lai. Nawl ka ngai bak lai. Nawl ka ngai bak lai. A nawl ka ngai lai ka pa nih ṭhawnnak ka pek dih cang. Si si nawl ngaih ke thim lo ti. Nawl ngaih ke thim lo. Nawl ngaih ding bia khiak lo. Si bak. Bia khiak lo ti. Si bak. Si caan tampi cu atu ka pa le chim lo biakhiahnak timi kha hmual a ngei tuk in ka hngalh le ti. Si bak, si bak. Bia kan khiah tikah khin kan biakhiahnak nih a kan uk lengmang cu. Kan khiah hnu cu a mak tuk cang. Si. Caan tam cu bia kan khiak ta lo cu. Si. Thil kan ton a sin kan zoh chom te la. Si bak. Kan ti tikah aw tahchunhnak ah mi pakhat kharem ah kan kal hnga. Si bak. Aw vai ah a lung dah ṭhum si le kan va ngaihthiam te la. Si bak, si bak, si bak. A ṭhum lo si le a herh ning pawl si te ko seh kan ti cia tikah cun option in kan chiah tikah khan option in kan chiah tikah Satan ai tenh kho cang. A si bak. Hmunhma kan pek ti. A si bak. Sihmanhsehlaw Bawipa kha hmunhma kan pek colh cia ahcun. A si bak. Hmunhma pek cia timi cu Jesuh ka ngaihthiam cang. A si bak. A si bak. Ngaihthiam nak i ken bak. A si bak. Zeiti a ka ti zongah Si bak. ka ngaihthiam. A si bak. Biakhiahnak he. A si bak. Kan kalnak khan teinak a um ti kha. Fa sinak muah sinak kha kan pemh lo ahcun kan mah tuahsernak nih khan a tei ti lai lo. Tei ti lai lo. Kan lo cang. Si si si. Cuka zawn te miau kong ah ka cawnmi ti ka van chim ta lai mu. Cucu miau kong cu ka va cawnmi si lo mu Bawipa nih ka zaangfai ka cawnmi si. Zei ruang ah miau kong ah khan kei kha zuri pa sinah nun ka cawng. I zuri pa kha nun ka cawn tikah nun cawn tu cu a foi lo cu mu. Sabak. Thong ka va thlak lengmang. Thong ka va thlak lengmang. Voi tam tuk hna kan hnu ahcun ka lungdong thong ka va thlak lengmang. Voi khat cu a nupi he kan i bawm i thong ka va thlak. A nupi zong ka a cei ti tuk cang i a nupi kha cei tuk cang zei ti a nupi nih sia ka cei tuk na cei thong ka thlak lengmang ti kan thong na ka va kal. Thong ka thlak Bawipa nih nun a ka cawnpiak colh. Thong na ka va kal i thong Bawipa cu ka va chimh. Hi pa hi hna a kan hnawh tuk, a nupi zong hna hnawh tuk, kei zong hna kan hnawh tuk, kan biak zong hna hnawh tuk caah thong rak ka thlak piak law ka va ti. Palik bawipa kha bo thum si mu. Ka ti palik bawipa nih zei ti sia a chung rak lut ti a khan ah ka lut dang. I fimnak tam tuk a ka cawnpiak. Palik bawipa nih zei ti kan cozah uktu pawl nih ti a thli tein an kan chim im me ti. Khrihfa he nan buai lai lo. Ti si. Khrihfa he nan buai si nan mah nan piuh kan in phiuh lai ti si a ti. Atu hi kan ṭih bikmi cu Khrihfa he buai kan ṭih bik. Cun nangmah nih hi zuri pa nih hna rak kan hnawh tiah thong na thlak sia cun amah nih a unau nih khan ra lai thong an rak an rak chuah duh tikah khan zeiruang thong na thlak na ka ti tikah Khrihfa a buai lo ti ahcun kan buai lai i kei ka piuh lai a ti. Curuangah atu lei Buddha atu lei cozah nih an ṭih bik cu Khrihfa he buai an ṭih bik a ti ka fim colh kha kan nih cu zung ah he tiah an an kan mu ka thong kan in thlak le cu ti kan an kan timi khi ti hna sen kan ti sawm i si kan buai ning khan ti tuk ka fim colh a sia tu buai u si lo ti kan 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 ti sawm i cu ti kan ti sawm i kha kan huham kan tuah sawm i si kan ti tuk ti ka fim colh. Cu hnu ah a hmai zarh zarh hnih le thum ah kan ka thlak ṭhan duh hoi. Zeiti a nupi hna a hnawh ti lo kan thlak colh lai ti a foi tuk ti. Hi pa hi a nupi hna hnawh tuk ti lo kan thlak colh lai ti eh a nupi hna hnawh ka ti ka thlak ta. Ka thlak ta. Ka va thlak i tuzan lei ah ka va thlak i keimah nih thaizing ah ka va veh lai i an na ngaihchih ma ka va ti le ka ngaihchih ni ka chuah ka timi kha thaizing ka va kal ti an rak chuah man cang. A u nu nih rak chuah cang. A u nu nih rak chuah cang. Cu lawng ah a u nu nih amah khan rak lak cang. A lak lak i inn ah rai keimah kha thong na ka thlak ti ti aw kan thlak. Ka u nu le ka chuah zeitluk hmanh ka thlak ka u nu le ka chuah lengmang ko lai ti. Zeihmanh san na tlai lo a ti. Cu a vun um i thlakhat a vun tiang khat ma kha thong in a phan lengmang. Voi khat cu zei ti Pathian fa keimah Pathian fa ka si amah Pathian fa simi a thei ti lo i keimah kha Jesuh bantuk an ruah ti cang. Nangmah nih na ka kham dingmi thong na ka thlak ti. Nangmah nih na ka kham thong na ka thlak lengmang i a let na kal ti zei ruang ah te ka hal i tuanbia ka chim. A thong na ka hmuh mi ah. Mipa pakhat kha zan pakua le pahra kal lak ah khin kunya sang va kal ti si. Zuari mino te kha mu. Zuari kunya sang va kal kunya va chok ti si kha ba zuri pa. Kunya va chok tikah kha kunya zuar nu kha he te nungak bantuk va tuah sual. Kan du e cue kha va ti tikah kunya zuar nu kan palik va tain rua. Palik nih an va kal hnawh i cu kunya zuar nu a ti lio bak an va tlaih. An va tlaih i an velh cang. Zuari tuk cang ca khan an vel an vel an vel an vel an hnuh chi cu i an tlaihnak cu hna si ko ti si hna si ko kan mah li so ko cu a hla tuk meng hni deng mang si cu meng hni bak kha motor kan hruai lo amah bak khan hnuh an vel pa hnuh pa an vel pa hnuh pa sabeng he ve he sumu motor ka si lo cu an hnuh chi thong in tiang hnuh chi thong na va phan cu a cei tuk cang a cei tuk cang thong chuan lu ter Cucaah an sik chih i a cei tuk cang. Maw cutikah a cei tuk ti aw a phei aw a phei tiah au lengmang. A pa te kha au lengmang cang. Palik pawl nih a phe ma khon eh laka kong mi ba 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 tiah ti tikah a donghnak bik ah khan a cei tuk cang i ka pa ka au kho lai maw tiah palik bawipa kha chim bothum pa kha a tlaitu cu bothum si lo cu mu sen khat te na sen hmu lo mi nan an vel an vel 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 bothum an vel bak lo cu mu cu bothum pa sin phan tikah bothum pa nih khan zei rong tlung na sual zei rong ti na tuah ka pa ka au kho lai maw ti bothum pa nih a na au kho na pa na au kho ti phone a pek a cu pa le a pa cu au a pa au tikah zeidah au a phi tiah au a phi tiah a ṭap a pa mai ah khan zuri pa bak nawl a ngai lo bak ba a pa a phi tiah a ṭah au tikah a pa nih min pe hma le a ti cawl a ti thong thong de ma ti ba thong le ti na ba kum thong de ma ti ba phil lo le ti an ka tlaih a pa cu va kal i thong chun palik bo thum ba beng ko ti si Kha ruat mu. A phe timi te nih bo thum pa beng khawh. Cu lo vialte tawk in uico hruai hruai mi vialte kha a phe biafang te nih bo thum pa beng. Zei ah beng. Kha a pa kha wa ok tha rak si cu. Wa ok tha pa pa kha tu tawk dak vel man cang cu zu ri ca sia than do ca mu. Wa ning chai ok tha pa nyak do kong mi pa bak si cu. Palik pa ba beng kong. Nga ta so mi ma ti ula ti cang. Kan thei lo ti. Chuah ti a chuah i tlun bik ko ti si. A sinak nih khan foi tuk na kham kho. Sina a zia than lo nak nih ta hrem tuk cu. Cu cu vun ka chim cun ka lung a hung fim. Oh ka pa fa ka sinak nih zeitluk na thawn. Kan zia that lo ruang kan in mi vialte. Kan in tuan lo a phe vun ti cang ai tuk na that khawh mu. Sualnak kan tuah le hmanh a phe timi hmual a ngei ning kha a vun ka pemter cu. Vun ka pemter cu. Cu thawng in chumba palik bawipa zam bek i a fapa cu a kirpi ko ti si. Palik bawipa le cun zeihmanh ti kho a nawl in nawl ti si a nawl bang in nawl. Nawl bang in nawl. Chim duhmi cu Cutluk a sualmi pa hmanh kha a phe timi aw pakhat te a putmi nih khan thil ngan pipi tuah khawh. Ni nih van le vawlei uktu bawipa fale kan si timi kan sinak kha Khrihfa tampi kan pem lo. Harnak kan ton cang kan BBC chim ding e, VOA chim ding e, UN chim ding e ti so ah BBC ah VOA te kan bo chan ka pa ti mun te mun au ta ding hmanh ka mu. Samson hmanh kha Bawipa nawl a ngeih lo tuk caah thahnak hmun ah phan a mit pahnih a caw cang. Bawipa ti ka pa ti lo. Bawipa chikkhat te tha ka pe tha lo pek ko eh. Kan nih cu Bawipa si lo eh ka pa ti ding si mu a mak tuk cu. Ni ni ah biakam thar i khamhnak kan co timi vancung phalak le hma kan ruah caah kan kan hmet tuk nak a si. Si. Pathian fa sinak kan pem lo ruangah mu. Kan pa pem lo in vancung phanak le kan dawi caah mu. Kan i harh tuk. Tu cu hell a tla lai kan ti soi mi kip khat bia kan ceih sawng. Mi hell a tla lai kan timi vialte kha ka pa ti hna selaw cung kan zuang dih lai. Cung kan zuang dih lai. Asi asi tu kan van chim cuahmah mi he pehtlai in te mission statement chung ka kan hlannak ah biahaltu zong nih bia van hal pa nain cu biahalnak aa pehtlai ti ka ruahmi cu zumhnak le tuahnak tiah Jim nih a chimmi kha te. Si bak. Jim nih a chimmi kha atu nai kan van chim bantuk in Si bak. Kan zumh kan zumh kan zumh sihmanhsehlaw nawlngeihnak in bu nawlngeihnak in ka tlinter lai. Si bak. Si bak. Ti kha a sawh duh kho maw atu zumhnak tuahsernak timi ah khan? Cakuat hi cu mu atu James kha cakuat si. Cakuat hi cu process kha lang kho lo. Lang kho lo. Cu ruangah James nih ca a kuat mi hna kha event deuh kha langter i voi tampi hi Bible ca kan rel tikah hin cakuat le mu process kan pemh lomi cu Paul cakuat le James cakuat te hna kan lak i event ah kan diar manh cang. Process kan kal ti lo. Process kan kal ti lo. Cu ruangah kha cu event ah cun ngah ko Zum cabuai cung ṭhut khawh si, biaruah khawh si. Tu lio lai tang ne zumnak le zumnak le tuahnak kong nih el cabuai cungah event ah zong ngah ko eh. Sa process ah zong ngah nemam lo. Ngah nemam lo. Cu ruangah cakuat hi mu cakuat hi kan nih kan process ca kan hman hi kan ngah lo a hmang kho ti lo. Process ca hman duh si ahcun kha cakuat nih a cawnpiakmi um lai. James a cawnpiakmi um lai. Paul cakuat kha Paul cakuat kha a cawnpiak hna hnu pi ca kuatmi si. Cule James zong kha cawnpiak hnu pi ca kuatmi si tikah kha a cawnpiakmi hna kha um lai. Kha hnu ah kha kha anih nih khan ca kuatnak kha si. Ni nih kan nih nih cawnpiaknak um lo pin cakuat kan rel tikah cun a phiat lan tuk cang. Asia cu Paul nih a cawnpiakmi le James cawnpiakmi cu kan thei ṭung lo tiah Zeitin kan theih khawh lai ti Thiang Thlarau nih kan cawnpiak lai tiah bia kam cang cu te. Bawipa Jesuh nih zei ti Thiang Thlarau nan sin phan tikah cun zeizong vialte an cawnpiak hna lai ti si. Keimah cawnpiak na cawnpiak na zeizong vialte tiah Paul Paul cawnpiak na tel dih cang. James cawnpiak na tel dih cang. Kan nih zeizong vialte kha Paul cawnpiak na hlonh sin zeizong vialte si lo cu. Paul cawnpiak na tel dih cang. James cawnpiak na tel dih cang. Lamkaltu cawnpiak na tel dih cang. Zeizong vialte timi ah tel lomi lo. Cu ruangah pei a fawi tukmi khi har tuk kan tuah lengmang cu. Paul cawnpiak cu kan ngai bal lo ti bantuk mu. Kan nih kha event ah kan chiah lengmang. Jesuh nih process a chim dih cang. Chunglei nan cawnpiak hna lai ti si. Jeremiah zong nih Jeremiah ngan 30 he 31 ah an chunglei ka chim dih lai ti Thiang Thlarau nih. Hi Paul zong nih Thiang Thlarau nih cawnpiak hna lai cawnpiak khawh lai. Si. Le atu i ka pa nih man chimmi te ah khan atu event the process ti hi a voi khatnak bia kan ruahnak kan tu zan tiang si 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 a van chim lengmang i cuka zawn te ah cu atu na van chimmi chung te ah khan dak ti highlight van tuah ta ka duh ngaimi te cu amen amen tahchunhnak ah atu ka pa nih a chim theumi cu mi nih zei an ti zongah mu zei ti an ti zongah khan an hmuh ning te kha ka cohlan piak hna i a si bak eh a si bak aw a si bak ka ti peng a ti si bak le ka kha aw a si bak ka ti a van ti lio ka cu event si cang si bak event a si cang nain a process rak um si bak le khat le ka chim si ahcun aw a si maw a ti khawhnak ding ah khan cun si bak Caan saupi nun rak cawn cangmi um. Cawn cawn ciami Oh, nun rak cawn ciami um. Mah kha nun cawn cangmi a van chim tikah khan nang le kei nih cawn cawh kan duh ve tikah ah tha thaizing thawk in cun eh subak ka ti ve la kan van ti le kan van ti tikah si kho ti lo. A har tuk har tuk cang har tuk cang. Le kha kha theu kha si. Le chim numi cu process rak um lo ahhin cun even in chimmi bia a hlei rak har khawh ning. Kan i fiang tuk rua kan ti kan thluak cu kan i fiang men la. Te kan thluak tiang cu. Crusade tuah ah zarkhat chungah mu tak te kan cawnpiak i vawlei in vancung te kan cawnpiak i na thleng maw thleng na hrin than maw hrin than event bak si si a hmai thla cun amah ning si ko si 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 okay ai lo cang amah ning si ko ka fiang bak ko eh si ti kha si phone si phone nan fiang bak ko fiang bak ko si ma so kham na man ka co bak ko ti si hoi vanram ka phan bak lai ti chiri hoi si bak oh le asini ahcun na nun a lang maw lang fon lo lang fon lo nangmah na hngal Kha event nih khan mu process kha cu a lak piak kho lo. Cucaah cun a fiang ngaingai mi cu Khrih nun cu process lo in cun a kal kho lo ti kha a fiang ngaingai mi si. Thiang Thlarau theitlai vialte hi tlainak ding ca cun process a hau ti zong kha a fianter ngaingai. Hi ka ti ṭheo mi cu tahchunhnak ah tennis pianpuai khi mu tennis zuamnak khi tournament khi kan zoh tikah tennis a tumi pa kha kan hngar tuk te vawlei cung pakhat nak na si million hna van ngah a tuk le kan zoh kan mah kan thiam deuh oh si si ma hitin tu sele hitin tu sele kan ti si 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 ka tiang ka palnak kip kha kan sik ba hoi si bak sik ba hoi si bak le bak ka le hngat ok chu tlak ko eh si sihmanhsehlaw. A tuanbia van rel bak ahhin cun hngar ngam ni si ti lo. Ngam lo, ngam lo. Ni fatin te suimilam pahnih lengmang zing he zan he mu. Din lo bak. Oh, din lo bak. Nazi thong hra luan hau. Oh, a tuarnak vialte van zoh ah khan cun hngar ngam ning si ti lo. Atu atu ah tennis a thiam dingmi pahnih kha an tuk i kei he kan nu he minung panga nih kan zoh. Kan zoh an tuk sualmi pawl kan lungtling bak lo. Hi tluk an ngiat mi tin keimah cu sin kan hei ti ri hoi kanmah kanmah kha mah duh kan ka si tin ka tuah la kan ti hoi kan min nih a thiam ning hi thiam ning hi tennis a thiam ning hi kan thisa nih zeitluk dah mu cawn a hau timi kan thei ti lo. Voi tampi cu pastor hna kan zoh i event ahcun mu kan i fight tuk. A process ti kan hmuh piak lo. Sebak sebak. Atu ka pa nih van chimmi a ka lo chok ngai mi cu hi cu a si lo mi zong si kho mi u ka pa ka pa rak ngai thiam mu mu. Atu ah hin singer pawl le singer pawl ka a chuak ti si. La ka cu hi zei ti la be chok mai zong si ko men lai. A si so rak ngai thiam lo ti singer ka ti tikah khan singer khai tu dia ko la le ti. Habuak tang ka chim mi sa khan pumpak kan ti bak na lo. Timi cu a cheu cu singer cu thawngṭha ngai tuk ve cu Si bak si bak. Thawngṭha ngai tuk ti khan na chim bantuk event khan va kal thawma tikah khokhat khat chim mi cu vai khat pa lamang cang cu mu an ba hal dir zong cu Si si si. Hi hi zei me thawngṭha chim khawh lo ding. Si bak. Chim khawh cio sak mi cu. Si bak. Van ti kha a chim in ti si mur kai mu. Si bak. Oh le ke zong thawngṭha chim ve cang la ti mi zong kha zei ma um ti si. Le ke chim mi cu event in cun thil kha a rak fawi tak zia. Si bak. Mu thluak i van ruah khan cun. Si bak. Sinain kan lunghring pa ve mi cu a si ahcun kha singer kha thong sim bak i thawh ve selaw. Si bak. A kal kho ngai ngai hnga maw ti kha ka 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 lungmar hring ṭhan ila. Si bak. Si Le ka hei lang ta mi cu ta chun na ka lak sawm mi si ti a hau cio man hi pulpit an dir i atu zong hi sakurai cu atu ka nai ah atu atu bak i a simi he ka van chim la mu. Mesedara Mesedara mi cu ka vaya ka pa tham cu atu bia nan halmi vialte tham cu fawi tuk in leh cu te a leh kho la te zeizong te vialte pei nawl nge nak phi chuak ko cu kan thiam cio ko cu te nawl nge cu cu Ṭhut hmanh rawi mi cu hmaan bak. Si bak. Phone in kei ka mawhchiat lem lo. Si bak. A phi chuahmi kha a si lengmang tak ko nawl nge nak ah. Si bak. Atu tiang hi. A si ne te tuzan rak ṭhu ve law bian hal ning law ti. Si bak. Nawl nge nak phil chuak kho bek ve la timi kha. Messi Messi kha bawlung a chuihnak ah khan bawlung Messi bawlung chuihnak ah khan hitin chuih seh kan ti a chuih ah khan a thiam kan ti cu mu kanmah nih kan duh piak mi ah khan kan duh piak na chuih tu a thiam lo kan ti cu mu kan lungput nih tei tuk ko atu nai a chimmi khan hman nan lungput nih tei tuk ko nawl ngeihnak kha lungput nih toi tuk sinain pali kha na pek kho maw ti kha hau na taksa pe kho maw na lungput nih khan mu cule na ruahnak pe kho maw na thlarau kha nawl ngai tak maw mu pali hi pali hi tonter ding kha biapi tuk i atu cu kan cu doi ngan doi sawh mu pakhat nih ngan doi cheu kan ruahnak ngan doi sawh cheu kan lungput an doi sawh i idea na doi men tam tuk idea pakhat lawng cun a doi foi tuk doi foi tuk a dang pathum a kal tak cang pathum kal tak cang kal tak cang Ṭha tuk ṭha tuk si ka ta khan si kan kan van chim duhmi cu tuzan ah ka pa in hmang in ti Thiang Thlarau nih mission statement mu kan ngeihmi chungah Bawipa nawl ngeih thiamnak in tlinter a sinak kha tuzan fiang tuk in a van langhter tikah hin tuzan hi tuzan hi ka hmun ah live in thawngṭha ngaimi vialte nih thluachuah nan in copi hrimhrim lai ti kha kan zumh. Curuangah Amen. Pathian nih kan thangṭhat, Pathian nih kan thangṭhat, Bawipa na sunparnak co seh. Ka pa zong Bawipa hmang chin seh, Pathian pe chin rih seh. Tampi mu nun a kan cawm ṭhan lai ti zong kha kan hngalh cia ke lawm. Tuzan ah caan ṭha a rak pemi vialte nan cung ke lawm. Bawipa sunparnak kan pek tiin kan bia kan von donghter. Thaizing hi ka mun ah ton ṭhan ding in Bawipa nih kan zaangfah ṭhan seh. Amen. Bawipa min thangṭhat ko seh. Amen. Na lawm tuk eh. Na lawm tuk. Kawlram le mi pawl zong Bawipa thluachuah pe ko hna seh mu. Amen. Zingka te nan rak zoh lengmang ve. Mm.